Arbennig. Nawr, fi'n cael y pleser nesa i gyflwyno côr sydd yn agos, agos iawn at fy ngalon i, oherwydd bod fy nhad, fy nhad-cu, fy wncwl a cefndir i gyd yn yr un côr. Rhowch croeso cynnes noson lawen i Gôr Meibion Onllwyn. Nawr te, Ian yn y côr fan hyn, ti sy 'da'r info i gyd, ife? Ie? Ie. A so, pryd cychwynnodd y côr? Wel, diolch, diolch i bod yma, mae'n mae gwych. A oh, diolch. Dechreuodd y côr yma yn wreiddiol nôl yn 1969. Yeah. A fel chi wedi weld, mae'n wedi tyfu o nerth i nerth. A beth sy'n special fi'n credu amdano y côr yma i Benonllwyn, bod mae bobl ifanc wedi ymuno côr hefyd, a mae hwn yn mor braf i weld. A mae Dad yn y cefn fan'na. Helo Dad. Rhowch, rhowch. Shwmae cariad? Helo, chwifiwch. Reit. Nawr te, ti'n wrth gwrs yn, yn ati yn dysgu'n Gymraeg. Ie. Yw e'n help i fod yn rhan o Côr Meibion trwy dysgu Cymraeg? Ie, wel, ti'n gwybod fi'n deall Cymraeg, ond... Deall, ie. Mae mae siawns i gael ymarfer gyda bois sy'n siarad Cymraeg trwy'r amser yn côr, so ie, mae'n helpu llawer, ie. Gwych. A wrth gwrs, drws nesa yw Tad-cu. Helo, Tad-cu. Helo, Bronwen. Helo. Neis i weld chi yno. Neis i gweld ti. O'r diwedd, yfe. Nawr, ti 'di bod yn rhan o'r côr am 53 mlynedd, ydy hwnna'n iawn? Ie, hanner 103 mlynedd, ie, a wedi mwynhau bob funed. Arbennig, a ti'n canu lot well na fi hefyd. Hyfryd. Fi'n trio dy fynd. Nawr te, nôl i Ian. Gallet ti cyflwyno beth 'dyn ni'n mynd i canu 'da'n gilydd, plîs? Wrth gwrs, mae un o cân ffefryn y côr man 'yn, a ma' hwn yn Anfonof Angel. Arbennig, diolch. Mae hymian hwyr y ddinas yn fy neffro A mae liad rydw i'n credu dy fod yno Ond clywaf alaw isel, dy lais yn galw'n dawel, anfonaf angel hyd y warchod di. Anfonaf angel hyd y warchod heno, Anfonaf angel i'r gysuro di. Mae sŵn dy lais yn ddigon i chwalu holl amheuon. Anfonaf angel atat ti. Ac ambell waith yng nghanol berw bywyd, rwy'n teimlo'n unig ac yn isel hefyd. Ond phan yr wyf ar fy ngeliniau, mi welaf trwy fy nagrau, a chofiaf geiriau dwedast wrtho i. Anfonaf angel i dy warchod heno, anfonaf angel i'th gysuro di. Mae sŵn dy lais yn ddigon i chwalu'r holl amheuon. Anfonaf angel atat ti. Ti yw yr angel sydd yma wastadol yn gofalu amdanaf, lle bynnag y byddaf, ti yw fy angel, fy angel orcheidiol, a chofiaf geiriau dwedest wrtha.